Aujourd'hui, nous allons voir l'épisode orageux qui s'est déroulé de la nuit du jeudi 3 au vendredi 4 juin 2021. Dans cette vidéo, vous verrez notamment mon impatience avec tous les orages qui me passaient à côté et aussi mon émerveillement face au spectacle que la nature m'a donné à voir. Je vous souhaite à tous une bonne vidéo. Il est 13h, voilà. Vous avez compris pourquoi je suis tout excité. Ça part, mais comment c'est stylé. Comment surtout ça, à chaque seconde, ça prend une ampleur de malade, mec. Hein.